Non Gwenllian Williams ydy'n enw fi, a dwi yn 5 ar 20 oed. Mi fi sy'n ddisgybl yn ysgol gyfun Llangefni ar Ynys Môn, a dwi bellach yn astudio tuag at PhD ym Mhrifysgol Bangor mewn Amaeth ar amgylchedd. Wel, mi fi sy'n ffodus ofnadwy o dderbyn ysgoloriaeth am 2 mlynedd i wneud y PhD yma drwy gynllun CES, sy'n golygu mod i'n cydweithio efo Hybu Ci Cymru ar y prosiect, ac hefyd yn cael lluo gyfleoedd drwy'r ysgoloriaeth yma. Yn ystod y 2 mlynedd dwytha, dwi wedi bod yn gwneud lot o waith allan yn Ceia ar fferm Prifysgol Bangor yn hel data. Felly dyna lle mae cyfran helaeth o'n amser i di mynd, yn gwneud bob math o'r brofion, yn gwneud gwaith maes, yn casglu samples pridd, samples glaswell, bob math o bethau a gweithio efo gwartheg. Dwi hefyd wedi bod yn gwneud dipyn o waith yn y labordy wedyn, yn dadansoddi samples ag ati, gwneud gwaith gwyddoniaeth, profion gwahanol, a hefyd wedi cael teithio ar draws Gymru, Lloegr, a dwi hyd yn oed wedi cael treulio wsos yn Norwy fel rhan o'r PhD. A hynny ar gyfer mynd ar gwrs yn Norwy, ond hefyd teithio i ddigwyddiadau amrywiol. Ac felly dwi'n meddwl bod fi wedi bod yn ofnadwy o ffodus o cael yr amrywiaeth yna o fewn y PhD. Mae STEM wedi bod yn ofnadwy o bwysig i fi yn ystod yn astudiaethau fi ers i mi adael yr ysgol mewn ffordd. A dwi'n gweld mod i wedi defnyddio agweddau o STEM yn ddyddiol yn ystod y PhD. Gen i ambell i stori ddoniol lle dwi wedi gorfod datrys problema oedd yn codi tan i allan yn y cae yn gwneud gwaith maes. A agweddau o wyddoniaeth, technoleg a mathemateg yn benodol wedi dod fewn i hynny. Dwi'n berson sy'n licio gwaith ymarferol mewn ffordd, ac felly dwi'n teimlo bod yr agweddau yny o STEM wedi bod mor bwysig i fi i wneud y gwaith yn ofynol drwy'r PhD a'r amrywiaeth o waith hynny. Ac felly 10 mlynedd yn ôl yn union o rwan, oeddwn i'n brysur yn paratoi at aroliadau tygau blwyddyn 10 yn yr ysgol. Ac o'n i wedi dewis pynciau amrywiol achos doeddwn i'm yn rhy siŵr be o'n i eisiau wneud fel gyrfa yn y dyfodol. Erbyn cyrraedd lefel A, oedd gen i well syniad mod i eisiau sticio yn y maes gwyddonol, ac felly dewis bioleg, mathemateg, daearyddiaeth a'r fagloriaeth Gymreig fel pynciau lefel A. Mynd ymlaen i Brifysgol Bangor wedyn i astudio amaeth cadwraeth ar amgylchedd. O, lle bod chi'n meddwl, pam dewis y gradd neu'r cwrs gradd hwnnw? Wel, gen i ddiddordeb mawr mewn amaethyddiaeth ers o'n i'n blentyn. A dydw i ddim yn ferch ffarm, dydy mam a dad ddim yn ffermio ein bod ni'n byw ar dyddyn bychan, ond o'n i wedi cymryd diddordeb ers o'n i'n ifanc yn mwynhau helpu aelodau teulu oedd yn byw ar ffermydd, a hefyd yn gwneud lot efo mudiad y ffermyr ifanc, a dwi'n meddwl bod hynny wedi dylanwadu yn mhenderfyniad i hefyd. O'n i hefyd efo diddordeb mawr yn yr amgylchedd a pynciau daearyddol ac ati. A dewis mynd i Prifysgol Bangor am fod y cwrs yn apelio'n ofnadwy, bod yna gyfle i fynd allan i weld ac yn ei gwaith maes mewn ardaloedd hyfryd yn Gogledd Cymru, bod yna amrywiaeth yn y cwrs o ran asyniadau, gwaith ymarferol, gwaith lab yn ogystal a gwaith sgwennu. Ac hefyd, roedd mynd i Fangor yn golygu mod i yn cael y profiad prifysgol, ond hefyd yn cael parhau i ddychwelyd yn ôl i Ynys Môn i gario ymlaen efo niddordeba gyda'r nosa hefyd. Dwi wedi mwynhau gwneud y PhD yn ofnadwy, a dwi'n meddwl fod yr elfennau gwahanol i STEM a'r amrywiaeth dwi wedi gael fel rhan o'r PhD wedi golygu mod i wedi mwynhau cymaint yn y 2 mlynedd dwytha. Dwi'n meddwl bod wedi bod yn fantais mawr mod i yn gallu siarad Cymraeg a cyfathrebu efo bobl yn y Gymraeg. Fel o'n i'n sôn, dwi wedi bod Ledled Cymru mewn digwyddiadau amrywiol, a wedi bod yn ffodus i gael yng ngwahodd i siarad am yngwaith ymchwil i grwpiau gwahanol o bobl. A dwi'n meddwl bod y ffaith mod i'n gallu gwneud hynny drwy gyfrwng yn Gymraeg wedi bod yn fanteisiol ofnadwy. A dwi'n sicr o ran, os oes rhywun eisiau dilyn gyrfa yng Nghymru yn y dyfodol, bod gallu bod yn ddwyieithog yn fantais mawr. Cyngor unrhyw un fesa'n hoffi dilyn astudiaethau tebyg i hynny dwi wedi wneud yn y brifysgol, fasa i wneud rhywbeth da chi'n fwynhau. Dwi'n llwyr credu bod y ffaith mod i wedi wirioneddol fwynhau y cwrs gradd wedi'n helpu fi i fynd ymlaen wedyn i wneud y PhD. A dwi yn meddwl go iawn, os ydych chi'n mwynhau gwneud rhywbeth, mi ddoeth y gwaith lawer iawn yn haws.